So, my people, I send una greetings this morning for inside Benin City. My prayers, love and appreciation to all my family all over the world. For example, una dey follow me, dey like my videos, dey share, and the time una dey comment. God go bless una for the time una dey patronize people wey be say I dey give una, una dey follow them buy something. And una dey use skilled workers and skilled service experts for this platform. God go bless una. As usual, in case you dey watch for the very first time, this one na the voice of Piro of Edo State Market Blog. The face show and the show shine well well. So today I dey inside Benin City, I dey number 18 for Ibiwe, before Ebo Street Junction. I dey waka come this place, now I jam one particular place wey dey sell different kind of interior decoration materials. Your different duvets, both the expensive one and the regular one. They get different type of center rug, the one wey you fit put for that your duplex, that your mansion. Imagine this kind fine fine center rug, your choice, you fit put am for your duvet, your duplex, your mansion, and your big palace. And some of us dey like rug and other materials wey this man get for inside here. Na wetin I come give una for here today. Na the first time wey you dey watch me, subscribe to the channel. On Facebook, follow me for Edo Market Blog 2. Like I tell una before, I dey with King Solomon for number 18 Ibiwe Street, just before Ebo Street Junction. Na here him sit down put. E dey sell different materials wey I never mention. So as we dey go, you go dey see them one after the other. And we go dey give you the price. You know say na price matter. Na be our focus, so that una fit buy something for where cheap. Keep watching. This I dey with the oga for this place like this. Na him be this one, King Solomon. So him go dey greet una, he go dey tell us wetin and wetin him get for here, and we go dey go round, dey tell us the product and the particular price wey he dey sell them. Oga, good morning. Good morning. Yeah, so wetin be the name now? King Solomon. So tell the viewers, some people dey watch for the very first time, they would like know wetin you dey sell. Each and everything you dey sell, just mention them before we start to dey go one after the other, dey give them the price update of wetin you dey sell. I need to sell many things. Okay. As a decoration for house, both maintenance, both grass rug, normal rug for house. I normally sell duvet to cover the bed. I normally sell bed also. I normally sell foot mat. I normally sell carpet. I normally sell center rug. Many things to decorate the house I used to sell. If you come for mirror, big mirror that you can use for parlor, I have it. Both the one inside the room, I have it. So many things, decoration. If you come for grass rug to maintain store, I used to sell it. If you come for cushy side chair for the parlor, I have it. Both pole for curtain, both the bed sheet, both the pillow, everything in short as a decoration, interiors, both foot mat, both bed, many things I used to sell. Both normal parlor rug I used to sell, both the center one, center room we have it, parlor size there, room size there. So we sell many things for here. And my shop number is number 18, Ibiwe Street, off Ebo Street Junction. Okay. Ibiwe. Alright. We don follow am talk, e don highlight the product wey be say e dey sell for here. They dey very numerous to mention. I will now sit down dey give una this product so that una go dey see them one after the other. So make we stand up, make we show them the product, make we know how much each of the product be. So make we start from the center rug, both the one for room and the one for parlor. Those one is for rooms. Okay, so this one na for room. This one we used to sell it 20,000. 20,000 naira for this one. Room. Okay, this one na the Turkish No, brand. This one is Nobel. Okay, this one is Nobel. Nobel Center Rug. Nobel Center. You say this one na 20,000. Now that 20,000 naira be last price? That is the last price. Say na 20K be last price. What about this fine fine ones now? This is a Turkish center rug. Okay, say this one na Turkish. Turkish center rug. Turkish. I normally call this one Arabia rug. Arabia. Arabian rug. Yeah. Okay. We used to sell this one highest 46,000 last. Say 46,000 naira last price. This one is for parlor size. For this one, parlor size, na this one. This one na Turkey. Turkish center rug. Turkey center rug. Say come for this one, yes. This one, because this one is Arabian rug, while this one is a shaggy center rug. Yes, shaggy center rug. I used to sell this one, yes, highest 42,000 naira last price. Say this one 42,000 naira last price for these two, abi this one wey These two. Okay. 42,000 naira last. Then if you come for this red one, it's for parlor size also. Parlor size. This one still be Arabia center rug, okay. Turkish. This one and this one is the same size. And the same price too. The same price. 46,000 naira. 46,000 naira. What about that last one? That one is, and this one is the same price. Okay, this one na 4 by 6. 4 by 6. The other one is still be 4 by 6. And we still have 5 by 7. We are talking about 5 by 7. You to sell it 60,000, 65,000. Okay, for 5 by 7. 5 by 7. 60, 65,000. They are calling, where they are used to put that one is a double parlor. Okay, double parlor. That is king's parlor. That one is 5 by 7, 65, 60,000. 65, 60,000 naira for that one like this. Okay, make we start from the pillow for here. How much? Sorry, the duvet. See, look at this duvet now. This duvet now is 6 by 7 size. 6 by 7. Duvet, complete duvet, which is four bed sheet, four pillowcase, one bed sheet, and one blanket. Okay. We used to sell it 20,000 naira last price. So this one, 20,000 naira. 20,000. Last price. Last price. So either of the color na the same thing. Anyone from here to here, here to here, 20,000 naira. Go inside there, we still have it more for inside. Okay. We go still show now the one wey dey inside now. See am. Show them this design so. This one. Say 20,000 naira last price for this one. So okay. Well, when it comes to this one na bed sheet, na abi? This one is bed sheet. Okay. This one is for 4 by 6. 4 by 6. 4 by 6. Make I dey show now the different design wey you get for here. You get different type of bed sheets for here. So depending on the, this one fine well well. All of them fine. See am, different bed sheet na dey. So all these bed sheets now, both 4 by 6. How much for 4 by 6? 4 by 6 is 6,500. 6,500 for 4 by 6. Okay, what about 6 by 6? Yes. 6 by 7. 6 by 7 is 7,500. So 6 by 7 is 7,500. Show them this cushion wey dey dey your bedside. If you put am for your chair side for parlor too. How much for all this cushion? All this cushion is the same size. We used to sell it 5,000 last price. 5,000 naira last price. We have different, different colors. Say different color dey for inside. Five. Show them those ones wey dey outside. Very fine too. Show them the one wey dey up too. Make dem see am very well. Make dem see am. So what, make we talk about this grass. Some of una wey get bar, una get hotel, una get apartment, and una wan use this rug, this grass type take decorate. How much you dey sell this ones now? We have 20 mm. We used to sell 20 mm, 6,700. 6,700 for Per square yard. Per square yard. Square yard. Okay, this one na 20, the 20 mm be this? Yeah, 20 mm. Okay. Na be this one. Okay. 6,700 700 per square yard. Okay, what about the, which other mm una get? We still have 20 mm. This one so abi? This one is 20, 25, 25 mm get more hair. It's more hair than 20. 20 mm. So how much for that one, sir? Then 25 mm, we used to sell it 7,200 per square yard. 7,200 per square yard. So you get all that design too. We still have red, we still have black. Red and that black wey dey that side. We still have red, we still have black, we still have blue. So either of the color na the same price you dey sell them? No, if you come for black, yes, blue, yes, and red, yes, that one is different prices. That one is special color. Yes, that one is different quality entirely. Okay, different quality entirely. So how you dey sell square yard for that one? Square yard from that one is 8,000 naira per square yard. Okay, square yard for that one. So we say na 8,000 naira per square yard. Okay. So like this, many other things there, like all those big, big mirrors wey you fit use for either your room, your kitchen, your bathroom. See all these mirrors. How much for this big, this one now? This mirror now, yes, right now is 11,000 naira last price. Say 11,000 naira for that mirror last price. And if you come for this one, yes, this bigger one. This one is 16,000 naira last price. 16,000 naira last price for that one. These two na the same size, abi? That two is the same size. If you come for this one, this one, we are selling this one now 9,000 naira last price. Say this mirror, so 9,000 naira like this last price. Okay, follow me, come cameraman. Make we go inside. You say e get smaller ones. Wow, e many for inside here well well. Then this type. Okay. We used to sell this type 7,000 naira. So this type, dem dey sell am 7,000 naira for inside here like this. Then this one also, we sell this one 6,000 naira. Say this ones like this, 6,000 naira for inside here like this. Then dem sell this one. While this one 7,000 naira? Anyone wey you wan pick for inside, make I show now. E get white, e get black, and e get this other one. 7,000 naira for inside here. Bigger ones still dey. Wow. How much for this big one like this? This one is 25,000 last price. Say 25K for this one wey you dey see like this. So this one big well well. So those of una wey be say una dey like makeup, full body, una, you know, your dress. Show them, make dem dey see me the way women dey do am. You know say if una don dress like this, una come dey stand like this for mirror. Una come dey check am whether everywhere dey okay. So this type, e go fit cover you well well. E go fit show you everything wey be say you wan see for inside. What about this? Ah, this one na the biggest. This one is the biggest one. Na the biggest one. Come for this one now, I used to sell it 28,000 naira last price. Say this one na 28,000 naira last price. For, can you imagine? Mirror even tall pass me. This one is 6 feet point. 6 feet. Point 5. Point 5. Wow. It's taller than everybody. It's taller. No, some people tall pass. Some people, I get people wey tall well well. No, I get people wey tall. So this one is na 28,000 naira. This one is 28,000 naira. Gaskia for inside. So according to that, those center rug wey I dey show una for outside just now, in case maybe those color wey I show you, una no like am. No be all of them wey get be that o. Those one na just display for outside. You know say they no fit shade everything for outside this period. Just show them up here, make they see am. Show them up. So na all of them full here like this. E dey this place, e dey the other parking shop too. So either of the color wey you dey want for all this your center rug, you fit just screenshot so color wey you dey want, screenshot am, give am, or bring your color come here. They go give you that particular color if they get them for inside. So the different cushion too, all the different cushion, the one wey dey outside just now, see am, say na 5,000 naira na im dey sell them. All of them still dey, depending on the one wey you wan buy. Any amount wey you dey find, they still dey inside here too. So after that, the next wey be say I go gas show na when it comes to rug, carpets, rug for inside house. So na different designs. Okay. This one is a paper rug. They used to call it paper rug, water resistance. Water, it's waterproof for this one, I know. No, e no dey smell. E no smell. No dey smell. Wow. Say na paper, water resistant, they call am paper rug. Like this one, how much for this one? A square yard of this one is 4,500. A square yard, 4,500. How many square yard go fit complete like nine ceiling room? Nine ceiling is 18 square yard. Okay, nine ceiling is 18 square yard. Yeah. So make I show una the different samples. So they get blue, e get brown, e get this sky blue, e get this ash. So different colors dem dey. Say this one na water resistance, and that's why e dey more expensive. Okay, what about this type too? If you come for this type, this one is Nobel rug. Nobel rug. Yeah, this one is more costlier than this one. Okay, this one still cost pass this one. Yes. How much for this Nobel rug? A square yard of this one is 6,500. Say this one square yard 6,500. See, they get different Same thing. samples for here. Square yard. See, different samples dey. So in case maybe colors wey be say you like still dey, if you see, let am know and go still give you. This one I say another one. The same price. The same price. Okay. Same price. The same price. How much you say e be again? This one is 6,500. 6,500 per square yard. Na im dem dey sell. So different things dey inside here wey King Solomon dey sell. And for my people wey be say dey build apartments, hotels, and you wan buy foot march in bulk, you get them. See am, all those ones wey be say you dey put for outside, welcome. How much for these ones? This one is 3,000 naira. Say na 3,000 naira for this one wey be say you dey see for here. Many for, okay, bigger ones still dey. This ones now, na how much for this size? 7,000 per one. Last price, 7,000 naira. 7,000. Say this ones now, 7,000 naira per one. Come from outside, view am, make dem see the front well. So make una check am very well, make you see how e be for inside here. Like they say this one na 7,000 naira last price. Na im say im dey sell this one like this. So the next one wey we dey talk, you say this one 7,000 naira, abi? Yeah. 7K. Okay, don give us the price of this one. This one 7K, abi? Say 7,000 naira for this one. All right, make I quick show una different carpets wey dey here. Different carpet. Those of una wey still dey like this set now, which type be this? That one is rug carpet. Okay, say na the rug carpet be this. How much for a yard now of rug carpet? A rug carpet, we used to sell it 2,100 naira per yard. 2,100 naira per yard. Now this one, in case you don't know rug carpet, this one na be that carpet wey be say if you match, e go be like foam. E no be like the regular one wey be say before you know, e don dey tear. This one dey last pass. Say 2,100 naira for 1 yard. So make you just show them for the view, make dem see the different colors and designs wey dey here. So anyone wey be say you like, you are very, very free to collect am. We still have ordinary one, which is leather carpet. Ordinary one, which is leather carpet, say dem still dey here too. See the difference of raw carpet and this is raw carpet. Okay. Come, cameraman, near me. Make you see am. So in case you wan buy, dem no dey cheat person put. You see the back like this. If you see this place now, you see am say e be like foam. So you wan show us, see the other, see this one now. So you see am say, make I show you. You see this one? See am say e go dey more tiny. Say this one na the, wait. The leather one. Leather one na be this. While this one na the rug? 1,700 per yard. 1,700 per yard. So dem no dey cheat person too. Once you see the back like this or you feel am, you go know the difference. And as you dey buy many too, you still know how e go still take do business with you. So many things dey here wey be say we don talk about. How much you dey sell pole now for cutting? Or the accessories, like one pole, all the accessories wey dey follow am. One pole, we take two hanger, two cap accessories. Yes. We used to sell it 4,000 naira. Okay, one long pole, that's 10 feet. 10 feet. Then two cap, abi? Two cap, two hanger. Two cap, two hanger. He say na 4,000 naira. 4,000 naira. Na him dey sell the accessory like that. So in case you wan buy poles, Accessory and the poles, 4,000. Accessory and pole, 4,000. In case you wan buy for your curtains too, e still get them for here like this. So na wetin we come do for inside here, dey give una price update of different interior materials for inside here like this, for inside Benin City. How much you dey sell pillow? We have, that one is 4,000 naira per. Say this one na 4,000 naira per one, this single one. 4,000 naira. For this type, this type is 2,000 naira per one. So all these ones na 2,000 naira per one. Na im dey sell those ones wey you dey see for there. So for inside Benin City, as you dey watch me, you don dey listen to the voice of Piro as usual of Edo Market Blog. Okay. Say dem still get curtain for here like this. Wow. This one don already dey already sold, abi? Already sold this one. All right. Like this one now, for door, how much for just this one wey just sold? This one is 5,000 naira. Say this one na five. 5,000 naira. Okay, 5,000 naira for this one wey dey see like this. So door size, 5,000 naira, sharp like this. So no need to come dey sew am again. If you wan buy am like this, you fit collect am. All these ones na how much? This one that is down, that one is 12 inches. 12 inches. Okay. Mocha coffee. Mocha coffee. We used to sell it 100,000. Na 100,000 naira this one. 4 by 6. This one wey dey up? That one is 8 inches. 8 inches. How much for this 8 inches? It's 8 inches right now is 60,000. 8 inches right now na 60,000. Now, what about this small one wey dey up? What this small one? Small one is a student size. Yes. That is single person size. Yeah. We used to sell it 18,000. Say this one na 18,000 naira for inside here like this. So just give them the view of those other carpets wey dey that side, make dem see the samples and the design, in case they also like that one too, they go still see am like this. So just give them the view round, round, round. Yes, give them the view round, make dem see am very well. All right, na wetin I come do for inside here today, come give una all these price updates of these particular materials, your curtain, your duvet, your bedspread, your bed sheets, your carpet, your rug, your center rug, both for room and your parlor or double parlor, your grass rug, the one wey dey design all those bar, apartments, or anything wey you wan use am for. People still dey use am dey design their stores too. Na the price I come give you for inside Benin City today. Come collect price updates for this material for King Solomon Shop, number 18 Ibiwe Street, off Ebo Street Junction for Ibiwe, na e dey. So before I comot, I go just tell am, in case of, cameraman near me, in case some of una wey be say you wan still come this side, come buy something, una fit still reach am. For your phone number. My phone number is 070 37 36 48 96. Then WhatsApp phone number is 081 43 72 43 24. All right, na e contact be that. So feel free to call am in case you wan buy any of these materials wey I don showcase give una today for inside Benin City. God go bless una for the time una still dey watch me. My joy for una no get boundaries. So as una still dey do things to make Edo State great, that's why we dey always dey try as much as possible. So dey give una price update so that if you wan buy, you go know how e be and nobody go cheat you. Nobody go cheat you at all. God go bless all my fans all over the world. My joy for una no get boundary. God go bless una for una time, for una patience, wey una still dey believe in me. Until you see me again for your screen for another update for inside Benin City, on behalf of all of us and my crew, God go bless una. Keep watching.